No niin, te Tiivi ja Oskar on sen. Synika, niin uskomattu. Missä si? Missä on uskomattu? Mitä se oli se kanaset tehty? Niin, sinä lihtsalt maas on auk. Joka kuulge, mitä me ütse imestame, kui me elasime Tallinnas juba vist 20 aastat sees või? Ei vähem, 15. Kui järsku avastati, et no oli on see hoovikaev ja tänavakaev. Ja kui lahti kaevati, siis keskelt toru ei olnud. No, toru, kogu meie terve maja kanalisatsioon läks kuskile maa alla. Mis sa siit võtad? Taro, tahad? Võtta taro. Ei taha. Ossaraks. Tundub raske. Ei ole, ta on siin, no siin on vanaisel on ühendus. Siin on kirkaga, kas kirkast on vä? Või seda kangi? Käed peaks pikad olema. Isegi pikad. Käed ja jalad kõik pikad. Rauskangi. Eks tal kindlasti kuskil on? See aitas praegu. Või tegelikult ei tea. Ei saa kätte seda, jah? Ja kui see appi tuleb, võibolla siis saab. Saaks sinna poole lükata, saaks kangi, kui natuke sinna poole siis saaks ta küll. Ootame kangi. Nad on selle, see niisugune, nagu siit me leidsime. Need on need muffid. Ja ma näisa... Need on ilmselt kolm tükki veel on, need ongi kõik. Ja vanaisel ei olnud need pikas, vaid see, et see õnnestab. Oskar kaevas see peenra ära, mina harvendasin siin põõsast. Mina niitsin muru, mina riisusin. Jah, ma ühe ainult ma meeldin. See on nüüd kõne.